Golok Merah Mandiri Beksi segitiga. Golok. Iya, beksi segitiga. Nah, nanti kita gerak dong ya. Ya Pak Pedro, perlu diketahui juga ya, beksi itu banyak sekali kolat-kolatnya. Betul. Iya. Yang baru banget dibentuk di Band Radio. Di Radio Jagakarsa. Di Jagakarsa. Setiap malam Sabtu. Malam Sabtu. Iya. Kalau malam Selasa di Pondok Pinang, Pak. Di Pondok Pinang. Malam Selasa di Pondok Pinang, tepatnya di restoran Yanusa. Betul ya? Iya, iya. Iya, iya. Iya. Kalau malam Rabunya di Ramat kalau nggak salah ya. Masjid Biru. Masjid Biru. Masjid Biru, Masjid Biru Pondok Pinang. Masjid Biru Pondok Pinang. Iya, kalau nggak salah. Lihat Pak Pedro. Oh, iya. Teknik aplikasinya dong. Bang Andi, Bang Andi. Adik-adik jangan ditiru ya. Ntar di rumah ditiru lagi. Habis orang pada keseleo. Aduh, aduh, dia kek. Aduh. Pulang-pulang diurut lagi. Sampai kilo saya Bang Pedro. Iya, makanya. Bukan saya Bang ya, biarin anak buah abang aja lah, saya mah nggak mau dah. Iya. Apa nanti mau aplikasi? Bukan. Bang Andi, Akbar mau tuh Bang Akbar. Oke. Ntar rontok lagi. Nah, tuh. Aduh. Aduh. Udah, bonyok ke orang. Habis dibubut, orang dibubut. Apa bonyok apa? Tuh kan, rambutnya duluan ya Bang. Tuh. Aduh, Nah, iya, iya, aduh. Makin keras. Wah, gede badannya Pak Pedro. Tahu bisa nggak diganti gini kalau gini? Kita lihat, gede. Ini awalnya lebih gede nih. Awalnya lebih gede. Tuh, kan, ketawa juga. Ya, tuh leher orang. Aduh, udah Bang. Ya, udah terpatah. Sampai megang-megang gitu. Oh. Tuh, ya Allah. Aduh. Bagus badannya tebal Bang Pedro. Iya. Iya. Kalau saya aplikasikan yang perempuan-perempuan aja lah. Serem. Iya. Iya, tepuk tangan buat Red Taxi. Iya. Iya.